Sumarið 1968 dreymdi mig að fá að hafa bítlahár og pabbi fór með mig til rakarans hálsmánaðarlega og lét burstaklippa mig. Sumarið 1968 heyrði ég fyrst í Jimi Hendrix. Sumarið 1968 heyrði ég fyrst í Doors. Sumarið 1968 var Amerikaninn í Vietnam að tapa stríðinu. Sumarið 1968 pússaði ég skó fyrir eldri bræður mína áður en þeir fóru í Glaumbæ. Sumarið 1968 braust ég inn í kompu í blokkinni þar sem ég bjó og við félagarnir og stálum klámblöðum sem hétu Color Sex og Weekend Sex og við fórum með þau í jarðhýsi sem að núna er Hagkaup og lásum klámblöð og reyktum njóla. Sumarið 1968 var gott sumar. Í blokkinni inn í Gnóðarvog, sumarið 68, sat ég upp í rúminu, nýbúinn að hátta. Lög unga fólksins hljómuðu svo hátt út gluggann. Heimurinn var blokkin mín, ég lék mér þar við skuggann. Síðahárið var draumurinn, en ég var dæmdur til að vera með busta. Dagbjartar nætur fóru í að lesa Basil Fusta. Kaninn var í Vietnam, mokkinn selt með honum, en ég hafði fengið áhuga á berum konum. Pabbi striplaðist vankaður, svo voðalega þunnur. Það voru menn í höfði hans, berjandi á tunnur. Ég sá hann aðeins þambandi, þorstanum að svala. Með þrútinn augu og sáran háls, lagðist svo í dvala. Ég lærði fljótt að pússa skó og plötu fékk að launum. Ég pældi í stóns á hæsta stikk og gleymdi mínum raunum. Bræðurnir fóru í Glaumbæ á bítlaskó með pela, en báðu mig fyrst að lofa því að ég engu